Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini i d-nɛawed, bac kan wen-id-nini, surfet-aɣ, teḍra-d une déconnexion, neɣ une connexion diri-tt, texṣer la connexion, d ayen i ɣ-yeǧǧan nɛawed-d srid akini, bac pour nous excuser au moins ɣef wayakini. Donc, timlilit, ad ɛawdeɣ kan, timlilit n Raja akked JSK ad d-tili azekka ɣef 8. Ɛla ḥsab wid, kul yiwen d acu yeqqar, ɣef 8 neɣ ɣef 9. Yella yiwen yessawel-aɣ-id tura, yenna-yak imahat ad d-tili ɣef 9, imi tt-iwala i beIN Sport, programme-itt ɣef 9. Donc, inwet-aɣ-id, kunwi, d acu i twalam deg wayakini. Surfet-aɣ kan la connexion, nniɣ-awen, diri-tt ass-akini, la connexion ɣur-neɣ, donc, ncallah kan azekka, pendant l'émission, ad nili pendant l'émission, ad nettwali le match waḥid, ad neqqim yid-wen. En même temps, ad nettkumanti, en même temps, tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tawim awal-nwen. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ srid aki wis sin i d-newwi. Voilà, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ur ken-id-mlileɣ, neḍmeɛ tir azekka ad timsal ad lhunt akken iwata, atan tɛawed la connexion texṣer i tikkelt nniḍen. Malheureusement, d wakini. Saki d Internet i tmurt-nneɣ, c'est un vrai problème. Imi walaɣ attan qrib 10, ur nexdim ara, ur nessaweḍ ara. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad qqimeɣ yid-wen, lmusiqa n YouTube. N YouTube, lmusiqa n YouTube, ma tebɣam ad d-teslem. Ad t-id-ɛiwdeɣ, ad t-id-ɛiwdeɣ i tikkelt nniḍen, officiellement, c'est à 20 heures. Officiellement, c'est à 20 heures. Mi yeffeɣ-d lehdur belli ce soir, pour deux raisons, nnan-ak il y a un décalage, c'est-à-dire il y a décalage, alors vérifier, ufiɣ ur yelli ara le décalage akini. U diɣenni, yeffeɣ-d diɣenni, tura yessawel-aɣ-d yiwen, yenna-yak walaɣ ɣer beIN Sport, le match est programmé à 21 heures. Amek, azekka ṣṣbeḥ, azekka ma yebɣa Rebbi, ad awen-id-nawi l'information, ad d-nawi l'information exacte. Mais officiellement, nekkni ad neṭṭef i tin i d-tefka la JSK, parfois i d-yessemɣaren, exactement. En attendant, azekka ṣṣbeḥ, ɣef 10 ad xedmeɣ en direct spécialement bac ad nehḍer ɣef l'horaire exact n le match, ad t-id-nini. Voilà, d waki, c'est à 20 heures, tout indique, d waki, donc, i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ surfet-aɣ i tikkelt nniḍen ɣef les coups. Justement, donc, il y a des beIN Sport, parce que beIN Sport, ils vont téléviser le match. Donc, ad t-id-diffuser. Donc, ad t-nwali akk deg-s, ɣef wayagi, c'est à 20 heures. Voilà. Direct, le match, ad twalim, u d axeẓẓer anda yezmer ad d-yili, anda ara d-yili le, voilà, anda ara d-yili le, anda ara d-téléviser le match-agi. D waki kan ad wen-d-iniɣ, la connexion, elle est vraiment mauvaise. Nekk ɣur-i dagini tettbin-d elle est mauvaise, ur ẓriɣ ara ɣur-wen si elle est bien neɣ xaṭi. Donc, ad wen-iniɣ kan, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Surfet-aɣ i la connexion n wass-agi, catastrophique. Tanemmirt-nwen, ar tufat.